Maka sẽ lên này nhỉ, sẽ lên này nhỉ. Trong cái là bạn nó có đi caro nhá, đến tổng rồi. Alo baza. Tuhan. Mày. Hay đấy. Bisa nota thang ada, lawan kan lagi nih. Apa ho? Din chắc Jonathan bahay nang chắc nung tinin ni mai moi ro. Kahong sa Moi ro bisi yo ka. am mo kasi to yog dal pintu Sunday school lo ng gabi ka yog ka. Comment lo mankha. Acha. Cha. Acha. Nên một cái là Cái tini song nai rong nang Hambai na musung kha na. Ndo tun Hambai ni Chwng Lai te sponsor thai te or phai man jong ai do to para te Sunday school te class Hambai. ठीक है. Cái sini mau thon secretary mama Tom cái tini picnic obo sini to Jora kabang sakang no planning khlaimani cái tini ni tuino kisa saran bagwi. Puilano sekango ini Sunday School ni principal tai Sunday School ni teacher rona Hambai ro borong ni organized by tini first time খুব সম্ভবত Sinai Baptist ni Sunday School ni student rona toi picnic oro cha bagan Mohabir cha bagan no phaikya belai nai thok program rong kha ge rsamung musamung ro bong kha tai cham bong kha kaham fellowship bong kha inglang belai kla Hambai ro Sunday School rokno tai mahai klai besang jora go যাতে serai rok te kha besana jat Kaitor ni hani bagwi mahai kla tong thok program rong ni bisingtwi tebu jogo jogo klai Kaitor ni samango sung Thanglai ni abono belai klang khasrang kang ni jibu sakbai tangpai belai tong Hambai Sini youth rong ni senior to ya haikeno sini ex principal Sunday School ni Sinai Baptist Sunday School ni tai sini senior to advisor Sunday School ni sini dara da progress bono sungnani musungo je sini tabuk ni o Sunday School ni Jora bai agi ni Sunday School ni Jora busuk phellaimung tong abuna sungnani musungmani aw balai kai sumung kaham ni bagai o Jora ni bagai bo Hambai aw tabuk ni bai sikang ni je Sunday School bahai sung abono kisa wanswklaimani kan kai saimano agini Jora o khai belai no obahai sep kaham rok manya chung thancha baksa klaioi picnic salainan hinpana hasal rogo haipano tong thok manile agini Jora o ahegen tong thogo agini je biswas agini Jora bai agin Jora o tong tholai ka kabangma agin ke para gana rogo hasal rogo bai klino tong tholai pal khlaioi rang 20-30 ta khlai khanglai chalayo bai kai nungsago Phiya ba tini obo kaisa belai obo thangnai ani Jora ni simi chung khlailainani hini wansui rongmani chung haksal chung tebu wanswklaimani khomolong rasbari obai kle kabang makhai long journey tour rinani hini Phiya ba tabo election movement bo ongi thangka haipano chung o Jora kisisano chung mansak Jora ti chung Jora no samungo thepa laioi chung obai ke phailaika agini Jora o kabangmano abo kaisa sini ya phang tongmani bagui no chung tini o jaga sokpayo age sini mothani senior deacon eba chini church founder borong baba haino ukitaki khoroksa khorongoi rengoi kono system kurifan haino rengoi bible golpo rok khna rewo obai klai haino obai klai kabangma laika obai klai ek Jora o klai sini ro phaika seba warot ni phaika obai klai seba warot ni yagolo awana hini phaika letha charitable trust ni phaika
अबाइखले गोबांमा सिस्टेम बाय सिस्टेम बदलावजाखा गोबांमा इन्डियान गभर्नमेन्टनि अर्गानाइजेसन रुलनि बागै गोबांमा रेस्ट्रिक्ट दंमानि बागै अबाइखले गोबांमा सिस्टेम सेवा भारत अबाइखले सानडे स्कुल सिस्टेम सफायमानि चुंनुखा अबाइखले चिनि चेराइ रक ताबुक बेलाइखिनो चिनि मथावा एक्टिभ ओङै दङ आगिनि जरानि सिमि ताबुक जों वानसुकि नायखांखले आगिनि जे सानडे स्कुल स्टुडेन्ट ताबुकनि जराव बरंनो टीचार ओङै प्रिन्सिपाल ओङै फोरोङै मानखा abo sini foundation kri hingkang kai ya phang kri hingkang kai chung abo tini manya agini jorao khai basanani abai ke resapnani rong ke belai lasi layo pia ba tabo khai Kaitorno manmani yagulo aste kai surungte tabo lasinani aborok komikha te Kaitorni buskango tabo jotono phailai abai klai jogo abai klai cherai rok agi cherai roni bisingti klai buma bufa non Christian rogo cherai roni bisingti klai baksa Kaitorno mankha अफाय नुकजागो अबखाय बेलाय इम्पोर्टेन्ट ताम होनाय कायसा सिस्टेम दं चेराइ रावनि बिसिंथि खायबो बुङा बुफानो जों कायतनि ककपिरि मानो अबाय क्लाय ताबुक जों डिफारेन्ट नुकजागो आगिनि ताबु बाक्सा बर' रक गोबांमा कायतनो सिनिया बर' रक ताबु अबाय क्लाय बुङा बुफानो बिसिंथि क्लाय कायतनि फाइसिङाव फायखा ताबुनि जराव अबाय क्लाय आगुलायजा गोबांमा मथारक एबा गोबांमा ससाइटि रक सानडे स्कुल खायजागिया अबाहाय बरनो क बकनाय सानडे स्कुल खायदि मथावो सिक्ला एक्टिभ ओंनाय लिडारशिप आसायनाय अबाय क्लाय जों प्रिचिं खालायनानै अटोमेटिकलि जों प्रिचिं खालायनानै बरक माननाय जतननो हामबाय पुइलानो चिनि ताखुक सागर ताइ सानडे स्कुलनि प्रिन्सिपाल ननो आं कक सुनामो जोङो नों ताबुक जे लिड खायदोंमाने जे सानडे स्कुलनि प्रिन्सिपाल नाय दंमाने तिनि नों ताम सानामो जों बरंथानि लाइके हामबाय Kaitor Chwbama bai Laithangjak Bisi 2022 ni June July rago Kaitor ni samung tangnani bagai eba Sunday School rok ni barja ani thani ano reirikha mo thani okra rok wansuk mungbai klai ano klai dikhnai ang blaike Kaitorno tamnai Kaitor ang blaike tam sakno chikon ni wansugo Kaitor kok thai rogo blaike ang week haipano Kaitor Chwng kha abon bagi ang Kaitorno sitio hambai tam hingke bo an nangjak kha eba nangjago abai no buskang joraba ang nainai chini Sunday School rok blaike no Kaitor tor thung lok thung Kaitorni kok thai tei lob mungo suri mungo beba aktino tor thung lok thung abono ani naharmung abai ken chini okra rok naharmung chung jotoni naharmung chini Sinai Baptist Sunday School rok ni bagai जों जत Sinai Baptist Church नि जत मेम्बार्स अक्रा चाक्रा बुमा बुफा Sunday School नि पेरेंट्स दंनाय दै टीचर प्रिन्सिपल हिन्दी मथान लीडर्स हिन्दी जतनि नाहार मुंखा Sunday School रक तोर Kaitorni कक थबाय तोर थुं लक थुं बरगनि बसकां फ्यूचर थिनां हामारि बाय कुप्लुं थुं आबन जत नाहार मुं आबन बागिनो Sunday School रक जों जेसुक मानसाक Kaitorni kok thai tei recap mungtei जों tor nani log na nago abon chini bu buskang ni bagai samung tongnai borokno जों tebo sakati sanani Kaitorni mungbai borokno tebo जों furungnani kok thai rok engkai practically borokno khlai furungnani samung rok like social work rok engkai social work abekin borokno tini जों picnic rok tubukha agibo जों belai musungjak tongmani phainani phiya जों khlailai manya engkai kami rogon जों khlailai picnic upor agi cherai for rogon engkai tini engkai Jora mankha Kaitor Chwbama bai 26 January 2023 o Kaitor Chwbama bai जों tini khlailai mankha Mohabir cha bagan o blaikeno naithatok camera o engkai asung naithokno जों phunugui mansugya phiya mokol bai thangno engkai blai khetebo camera o je hai naithok abon slai tebo naithokken hurjago e blaikeno angkha khlaio ang tini tongthokjak khakjak khaino tin logi phaine okra rok te Sunday School rok joto nabaike tongthokjak khakjangjak khawa khakjang manjak ina angkha khlai ताखुक तेकासा सुनामो जुमा के हाइसे निनि Sunday School रक तंग जों तिनि जे फाइपुर जों खनाका बुवा बुफा जों खुक्ति रक बरक फाइनल मुसुं माने आसुकाय इंगांगाय नों ताम सानामो जों बरक आसुकाय फाइनल मुसुं खाना फाइ तंगथokjak देना तामा blaikeno tam nani agibo chung bongi phaijak cheraifur blaike excited ongmani horomuk trimaya abeke tini khukti bkhanaga baksa cherai rok horogom muktrimaya se borok 12 ta ektan simin bwchawui
sudah borok kisah kena gori facing naisigo koita tam busuk tam naisigo tam borok tangan belai excited sal kolok ma sal ni simino borok belai excited ang mani bagai khatung jak ni bagai borok mukti si kaham ke mandi angke phung ai khainge no borok Jora ni belai ne sekang borok no chung 8 o Jora ni mani 6:30 ron borok phai sok paikha phai tong phai baikha geba ikhlai borok mane tini ora phai borok ni mukhang nai mani borok belai ke tong thok laijak khaksang laijak ingke abono ta borok belai ke tong thok jak tini khaklayo borok boskhang ni bagi te khatung nai chung tini chini ganani area chini komoponi area o chung borok no berai re kha picnic klai re kha boskhang salo chung te haksala tlangna ni chai tok nai tam ingke fan rok bu nangoba e chung boskhang Jora abono chai tok nai aw belai hambai chini Sinai Baptist Sunday School agini chini Jora jepur chung Sunday School bai te tabuk ni o Jora ni Sunday School busuk felai mung tong ni mane ni nahar mung bai nang sade Puilano chini Kwthang kai jana belai hambai tai maikhan tini am hai Jora kaham chini Sinai Baptist Church ni bisingtwi chini Sunday School rokno bises kai Jora kaham tai brong ni bagai kaisa tongthokmung ba Kaitorno kaising teksa awareness nomano aboni bagai pura Kwthang kai jana belai hambai tai bo hambai angron musungo narok jaton thane bises kai je Sunday School program khaina ni bagoi chini sponsor khainai chini okra rok nong jaton pula belai hambai te hamai maru maikano Sunday School ne simi je chini Sunday School principal teacher rok jotono Sunday School cherai rok ni bagin rong wanswklaimani bagai belai hambai agi chung tongmani ingke chung cherai probo chung musung yang thang picnic khainani yang thang kisa berainani Phiya basini Jora bo amhai Jora manliya haibano tini amhai sal 2023 ni 26 January Kaitor Chwbama sujok hambai khane angkhakayo tai magin ora bebak chung jotta total 40 jon rakhai sokai mankha abo Kaitor ni hamari tai ora bebak Sunday School cherai phaiman jangnai ang borong thani obon sanomo chung je epis sede ek photo haini so o cherai rokno rok ma phani kok khnai chung cherai ani modai kai chung je pro chung kai je ga sak chung apro chung cherai no chung mo phani chung tola tongo chung cherai no wan chung na khangke chung je Sunday School ni cherai rokna bagai belai khono kahamang nai tamba chung nugo chini generation chung kisa aste tote chung sigla sokang chung tamno baksa sak torjang bai siglaung khanai Kaitor bai ba binno kotharo ba Sunday School chalui thang Phiya ba chung amhai onane chungno Bible chungno phurungya ang obon kok kasano musung tene chung cherai pru je haike Kaitor ni kok chung khnai phai cherai pru chung je haike chung ma phan kok khnai phai chung toroi bu sigla sogai bu chung Kaitor ni kok chung khnai tongnai ma phani kok chung khnai tongnai te kaisang sanom chungo bises klai je borok je cherai ni thani lasimung tong je cherai thani kirimung tong o cherai rok future chung brong bobison haike chung no borok Kaitor ni bisingtwi ma phani kok khnamon bisingtwi borok ni future chung kaham mano ang bises kabon koinam chungo joto cherai rok no chung sigla sogoi sigla ongkhan pano chung Kaitorno kirinai ek number tai second number no chung ma phani kok khnane asuno hambai ei Mr. Kwthang tai Mr. Kwthang norok tini picnic phai bahima tongkha Khorok koto ka ser bahima tongkha to tongthoka phulangle busuk tongthoka belai de tongthoka gobang tongthoka na Kwtharle belai tongthoka engkai mia ro khaina rok mukti ma kha Khorok tini phainani mia phur tini phaina musungmon bagi mia hor mukti malia na haise engkai norok tai boskhang Jora rogo bahai kai berana de musung na norok no hambai ta do
Hingkai norok jani mung sari teisa. Khorang koto kai sarita. Nin mung. Hingkai Kwthar nin hingkai Kwthang na. Oke, hingkai norok tabuk Sunday School book group o. Nungke A group, nungbo A group na. Oke, do Hambai. Happy Christmas, so big and Merry Christmas.